Prezidente Repúblika no Ministru Administrasaun Estatál diskute preparasaun komemorasaun 20 de Maiu tinan ne'e. Tinan ne'e, Timor-Leste komemora aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24, ne'ebé mak sei selebra iha loron 20 fulan Maiu. Relasiona komemorasaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, kona-ba preparasaun ne'ebé durante ne'e governu hala'o hodi selebra loron istóriku nasionál ne'e. Ba jornalista sira, Ministru Tomás Cabral informa, tinan ne'e selebrasaun ba aniversáriu loron restaurasaun independénsia Timor-Leste sei realiza iha fatin istóriku Tasitolu, no mós sei hetan partisipasaun husi konvidadu importante sira, husi nasaun viziñu no amigu sira. Konsertus ka múzika sira-ne'e iha 17, dia 20 enserramentu. Iha konfirmasaun tanba bainaka balun sei mai, husi Indonézia, husi Austrália, husi Portugal mós. Maibé ita hein sira-nia konfirmasaun bainhira. Husi Austrália maka sira konfirmadu dia 18 até dia 21. Husi Indonézia mak sei mai eis-ministru Negósius Estranjeirus rua, dia 18 to'o dia 20. Husi Portugal mak seidauk iha konfirmasaun. Em princípio, Ministru da Defeza, maibé ita situasaun ne'ebá, sira seidauk konfirma. Bainaka konfirmadu maka husi Austrália ho Indonézia. I seluk tan ita seidauk hatene. Normalmente to'o tempu badak mak balun bele husu pedidu ba rejistu ba vizita. Balun eis-membru do governu, balun ita hatene katak ita halo esplorasaun petróleu ba Austrália, balun kompañia sira-ne'e mai atu akompaña ita-nia komemorasaun, i sira mós hakarak atu oinsá atu halo investimentu sira-ne'e. I Portugal maka ohin ha'u dehan Ministru da Defeza, maibé seidauk dehan hela de'it, ami rua ko'alia por telefone, mas konfirmasaun ofisiál por karta ne'e seidauk. Megawati ha'u la hatene, mas ha'u hatene eis-ministru Negósius Estranjeirus rua ne'e, Hassan Wirayuda ho ida seluk ne'e. Ne'e sira mai iha 18, dia 21 sira fila. Agora Megawati ha'u ladún hatene ka prezidente nia konvite karik. Tema ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 24, iha loron 20 fulan Maiu tinan 2026, Hamutuk Ita Sei Harii Pátria ne'ebé justisa, inkluziva no reziliente. Enkuantu tuir observasaun GMN iha terrenu, nota katak governu hahú prepara ona infraestrutura iha Tasitolu hodi komemora loron istóriku ne'e. Andrea Caldeira, Bárbara Perpétua, GMN.